Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, baoq hawr-eu dawq-eu arpoeq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Dawqdaq deuvma 18 deuvyaq 21-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Maeqlar-aq, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Maeqlar-euq baoq-anr gaq-eu tsawrhaq-aq, baoq khoer-euq arsiq yadzaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq yaerdawq aqdui-anr bifnaeq laf-euq-aq, aqdui bi hageuf-eu gharduq taef maqngeur-a. Aerkhawf, aqdui bi zmq-eu gharduq bifnaeq laf-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer, Miqyaer mq hawr-eu mir-anr aqjox-aer bae-euq nga laer aertaq-aq, Miqyaer-aq, dawq nae bae-euq mae. Aqyawf dawq ngaeq-awr nae bidov lar-euq mae. Miqyaer-euq dawq-aq, yawqjeq navluf bipyeuf lar nya-eu mae. Aqyawf aqgeu jeq ngaeq nar-aq, kharngaeq-euq jeq khoer dovlar-eu mae. Miqyaer aqdui-anr aqyawf lof-aer dur-awr, aqyawf lof-aer bimr-eu laer baelaf-euq mae. Nawq-eu daefzir lafkhoer aryaer huiq-eu jeq khoer-aq, nawr dawq zmq nya-eu jeq mae. Tiqghaq nav maqsiq nya-eu dur. Aerkhawf, nawqnae ngaeq-euq dawq-aq, nawq-eu daefzir-anr tsaqtsov nya-eu mae. Nawq-eu dawq-aq, nawq-eu arpoeq hawr-eu nawr pyeuf-eu jeq-anr bimawr lar-eu mae. Nawr-aq, nawq-eu dawq navmaqtser maqle dzaeq nya-eu uqtaf, maqhuiq dzaeq nya-a. Nawq-eu daefzir-aq, nawqnae ngaeq-euq dawq-anr byaqdov lef-eu jeq pyeuf-awr, nawqnae ngaeq-euq lof-aer bimawr lar-eu jeq pyeufmae. Tsawrhaq tiqghaq aqjox-aer ghae nga laer siqnya-eu gharduq, aryamq ghawqmyanr maqya zmq-a. Khoer-aq, aqyawfmaf nae ngaeq-euq dawq-anr nae siqnya-eu mae. Nawqnae ngaeq-euq dawq-aq, nawq-anr tserpov luf-eu mae. Nawr pyeufluf-awr, nawr jawrluf-eu artiv panmaeq luf-eu mae. Nawqnae ngaeq-euq dawq-aq, nawq-eu daefzir-anr tsaqtsov-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae dawq zmq-euq gar yawmuiq-aer haw-awq. Aqyawf-eu dawq-aq, baoq anr-awr, zaqsiq tsawrganr anr-eu uqtaf, aryaq anr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-eu dawq nae ciqtanq ciqtuv lar-eu gardzaq garkawv-anr lavpar-euq mae. Tsawrhaqzaq armaf mafma aqyawf ngaeq gar narhaq-eu gharduq uiqlar taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mqjeq jaqlaer-anr lavnaq ngae, tsawrhaq khoerdeuq zanqdui dui ler-awr nae aer-eu, Tsawrhaq heughaq aqsurghaq nga. Jaqlaer hawr-eu iqmalavshav khawf, aqyawf-eu dawq-anr narhaq-eu nga laer, Maqtaeq deuvma 8 deuvyaq 27-eu lafkhoer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-aq, baoq anr-awr ghaqkhav-eu mae. Teumirnae, aqyawf dawq tiqdawq nae taef-aer ngaeq-awr, mqjeq jaqlaer-anr lavnaq-euq gar yamawr-euq tsawrhaq khoerdeuq zanqdui dui ler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur naef yawjawf deuq-anr dawq bif-awr nae bidov ir-euq mae. Khoernar-aq, tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf zanqdui dui ler-awr, aqyawfmaf-euq yawkaq aer-eu, Dawq teudawq aqjox-aer ghae-eu dawq nga. Aqyawf aryaq za-awr baoq anr-eu lafkhoer, naef yawjawf deuq-anr dawq bif ngae, naef yawjawf khoerdeuq dovle-eu nga laer, Lurkaf deuvma 4 deuvyaq 36-eu lafkhoer anr-eu mae. Paqliqsaer deuq-aq, naef yawjawf-anr ngaeqkeuv-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, baoq lafkhoer nae naef yawjawf naeq-aer ngaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr dawq aqjox-aer ya zmq-a laer maeqnaeq laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Maqkur deuvma 11 deuvyaq 23 lafkhoer aer-eu, Nawqnae ngaeq-euq lof-aer nawr za mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae dawq zmq-eu paw zaqsiq tsawrganr anr-awq. Nawq nae ngaeq-euq dawq-anr nuijan anr-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu khaqmae lafkhoer anrluf-eu Miqyaer-euq dawq khoer-aq, Miqyaer ngaeqluf-eu jeq pyeufmae. Khoernar-aq, ghaqler-awr nawq nae ngaeq-euq jeq pyeuflar-eu mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq lafkhoer anr-eu baoq ngamaf-eu daefzir lafkhoer anrluf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Nawq-eu dawq-aq, jan-eu jeq byanluf-awr daefluf-eu uqtaf, ngamaf-eu daefzir-anr bimuiq bipar lar nya-eu mae. Iqnan ngamaf nae ngaeq-euq dawq pawnae, ngamaf-eu yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, bawle zale-eu jeq, hawr-eu ghaqler-eu jeq dovlar luf mae. Ngamaf-aq, Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer aertaq-euq lof-aer yawdaef daefluf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aertaq-euq, maeqlar-aq, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Maeqlar-euq baoq-anr gaq-eu tsawrhaq-aq, baoq khoer-euq arsiq yapyav dzaq taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer baoq bifnaeq taq-euq mae. Aqdui ngaeq-awr nae yawqdzer dzaq-anr navluf pyeufler nya-eu baoq khoer dawv-anr naeqtaq-euq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer aryaer huiq-eu jeq-aq, aqdui yangaeq-eu dawq khoer mae. Nawq nae ngaeq-euq dawq navmaqtser nawr maqle dzaeq nya-awr nae maqhuiq dzaeq nya laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui aqgeu jeq-eu dawq ngaeqluf le. Miqyaer aqdui-anr Miqyaer-euq yaerbof bifnaeq laf-euq khoer-aq, aqdui-anr bingaeq-eu laer mae. Aqdui-anr bizmq-eu laer mae. Aqdui zmq ngae tiqjawr muiqlar parlar-eu jeq mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui nae ngaeq-euq dawq khoer-aq, Miqyaer-euq baoq anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui nae ngaeq-euq lof-aer aqdui za-eu mae laer Miqyaer-euq dawq marjawv ni aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef dav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.